Okay. Ingerlaqqilerpugut. Tassa kaajallallugu nuersarnikuuara. Taava ingerlaqqinnginninni imaasinikuuara. Uani siullermik 30-uteriarlugit. Illuatungaani 30. Tassa avillugit. Taava unartalik tassa aallartiffia. Aallartiffia nalunnginniassagakku uunga siullermik ikkussilaassaanga. Taavalu uani saassaani aamma ataaseq ikkutilaarlugu. Aallartiffia taannaajumaarpoq seeqquit tunuaniittussaq. Massakkut seeqqoqarfia uani uteqattaarlugu nuersaartussaavarput. Taava una isigigutsigu ilaa. Tassa uunga sammivoq. Imaappoq. Tassa imaappoq una uteqattaarlugu nuersalerparput. Taava takusinnaasarsi malillugu uunga tungaanut killippoq. Aamma illuatungaani. Taakku aamma nalunaaqutilaassavakka, tassa arfineq-pingasut. Otte. Arfineq-pingasut. Siullermik uunga tungaanut nuersalaariarlugu. Ingerlateqqilaassavarput taanna. Ilummut, silammut. Ilummut, silammut, ilummut, silammut. Ilummut, silammut. Taava una peerallassavara. Pissutigalugu. Allanngortilaassagakku uuma avinnera. Uungalu tungaanut averiarukku una peerallaannarsinnaavara aamma. Ukua uninngatikkallassavagut. Tassa taakkuussapput uku. Maannakkuminngaanniit silammuinnaavik, ilummuinnaavik nuersassavara. Qeqqata tungaanut. Taava una taasarpaat German short row, taamatut ilikkarnikuuara. Tassa imaappoq Tysklandermiut uteqattaarlutik nuersaariaasiat. Immaqa Tysklandimi nassaarineqarsimasoq. Qeqqanut pigatta una piiginnarpara. Ataatsimoortiliinnarlugillu. Marluk nueriarlugit. Taava una saamerleq utertissava uunga, ima isikkoqarpoq. Illuanullu saateriarlugu una imaak nuissavat utertillugu, illuanut saatillugu, taava marloqiusatut isikkoqalerpoq. Ataasiinnaagaluarpoq. Taamaalisarpaat putua anginnginneruniassammat. Taava sisamat. Marluk, pingasut, sisamat. Uterteqqissavarput. Nooriarlugu. Illuanut saateriarlugu. Una nusullugu marloqiusanngussaaq. Taava massakkut aajukua pingasut, taavalu aana taanna ataaseq marloqiusatut isikkulik. Tassunga tungaanut nuersaariarlugu pingasut. Taava una marloqiusatut isikkulik. Imatut. Taavalu marlunnik ilallugu. uterteqqissavat. Taamaaseqqillugulu. Taamatut ingerlatissavat ukununnga killinnissavit tungaanut. Ingerlaterujussavakka. Ataasiinnanngortorpoq. Taava ataaseq nuuinnassaaq uanngaanniit. Ima isikkoqalerpoq. Seeqquata affaa nuersareerparput. Taava massakkut qeqqaninngaanniit ilasaqattaarlugu ingerlanikuugatta. Taava uanngaanniit qanilliartuinnartillugit nuersarlugu aallartissavarput ikiliartuaartillugit. Video tulliani taanna takusinnaavat.